السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في قناه لي ديليس دوريون. نتمنى ان شاء الله يا ربي تكونوا بخير. اليوم جيت باش ندير معاكم لا غوسيت تاع الفريزيي. Bonjour, bienvenue dans ma chaîne les délices d'Orient, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui on se retrouve ensemble pour réaliser une nouvelle recette. On va faire le frisier. Je vais commencer par ma génoise. Pour ma génoise il me faut 4 œufs, 120 g de sucre, 140 g de farine, une demi-cuillère à café de levure chimique, l'équivalent de 5 g, une pincée de sel, 15 ml de l'huile, 30 ml de lait fermenté, que je peux remplacer par 30 ml de lait avec, je vais rajouter quelques gouttes de citron. Et je le laisse de côté. C'est ça le lait fermenté. Maintenant غادي نبدا بلا جينواز. لا جينواز تاعي اللي قلي 4 بيضات كاملين، اللي قلي 120 غرام تاع سكر، فيها 6 مغارف كبار تاع سكر. عندي 140 غرام تاع فرينه، 7 مغارف كبار تاع فرينه، نص مغرف صغيره تاع خماره كيميائيه. عندي هنا قرصه تاع ملح، هنا عندي مغرف كبيره تاع زيت، وهنا عندي 2 مغارف كبار تاع اللبن. اللي ما عندهاش اللبن تدي 2 مغارف كبار تاع حليب وتزيد فيها شويه ليم. دونك غادي نبدا بالجينواز تاعي. ندير البيض في البيتخون، نزيد له السكر، نزيد له لافاني. قبيله نسيت باش نقولكم على لافاني، كويار كافي فاني. نزيد القرصه تاع الملح 5 غرام، باش نبلعه ونخليه يخلط غايه. بعد نوريكم. فوالا الميلونج ها هو وجد معايا، يلا يكون كيما هكا ثقيل. دروك نزيد لا فارين تاعي ولا ليفور. انا نخلط بالفويه هكذا باش ما تهودكمش. سيري اسمع. فوالا هاي لا فارين تاعي دخلتها بيان. maintenant je vais rajouter le lait fermenté, اللبن، l'huile، الزيت، مغرف كبيرة تاع الزيت، ونخلطهم بوين ديرنيير فوا. فوالا هذا هو المول تاعي. هنا درت بابي دو كويسون تاع حسب الديامتر تاع المول. المول فيه 24 سنتيمتر دو ديامتر، فيه 24 سنتيمتر. نصح هذا بيان. درت فيه الدهن في الجناب، سمي لو بور دو كوتي. دونك غادي نجي صيدتها في المول، غادي نضربها كيما باش هذاك اللاغ يخرجها. entre temps j'avais allumé mon four à 180 degrés 180 درجه. شعل الفوق تاعي. فوالا غادي ندخلها للفوق ونشوف. فوالا ها هي لا جينواز تاعي راهي طايبه واجده. toujours avant de la sortir من الفور il faut vérifier la cuisson avec un cure-dent. ها الكيردون تاعي هنا شوفي لي تو سيك. maintenant je vais la laisser refroidir. On va commencer le montage après. Alors pour la crème pâtissière, il me faut
130 g de sucre, 50 g de maïzena, la vanille soit liquide ou en poudre, 2 œufs et 250 g de beurre. Et pour le lait, j'ai 500 ml de lait. Lait froid bien sûr. Voilà. المقادير. هنا عندي 130 غرام تاع سكر عادي، ليكيفالون تاع 7 مغارف كبار تاع سكر. هنا عندي 50 غرام تاع مايزينا، 2 مغارف كبار ونص. عندي لا فاني ليكيد، عندي 2 بيضات كاملين، عندي نص رطل دهن، وهنا عندي نص رطل حليب، نص يطرو، سمحولي، نص يطرو حليب بارد. Pour le sirop, j'ai 100 ml d'eau, j'ai 100 g de sucre, عندي 100 ml تاع ماء، عندي 100 g تاع سكر قد فنجان. Je vais préparer mon sirop. Je vais mettre de l'eau dans le casserole, j'allume mon feu. Maintenant je reste le sucre. Je vais porter à ébullition. خليه يطبخ ونطفي عليه. فيذوب لي كاع السكر ونطفيه. Préparer ma crème pâtissière. Là j'ai 500 ml de lait barde froid. Je vais tout rajouter en même temps. Je prends le sucre. Je rajoute. Maïzena. Les œufs. Et je vais mélanger. Ma crème pâtissière. Il faut bien mélanger comme ça, on va pas faire des grumeaux. Ma crème pâtissière وجدت كيفري لا. دروك نزيد لها غير شويه تاع لا فاني. هنا خلط ونزيدها 125 غرام de beurre, juste 125. Après غادي يبقى لي 125, c'est pour tout à l'heure. Je vais bien mélanger. Après je vais la laisser refroidir. كما قلت لكم زيدوا غير نص تاع دهن، 125 دهن، والنص الزاوج 125 خلوها من بعد. الكريم باتيسير تاعنا زدت لها 125 غرام de beurre. Comme je disais tout à l'heure, les 125 grammes qui restent, on va les laisser à la fin. Je vais montrer tout à l'heure. Maintenant, je vais la filmer. Je vais la remettre dans le frigo plus tard. Pour le montage, il me faut un plat. Hada pour poser le gâteau à l'huile. نقلي un cercle. Ma génoise. Des fraises coupées en filets. Des fraises coupées comme ça en deux. Mon sirop et le pinceau. Là, je vais couper mon gâteau en deux. Maintenant, on mon plat, mon cercle. Maintenant, je vais commencer à mettre mes fraises autour du gâteau. De la crème pâtissière avec le bol. Voilà, je vais rajouter les 125 grammes qui me restaient tout à l'heure. غادي نزيد 125 غرام اللي بقات لي تاع البيضه.
وهنا عندي لا ماسكاربون. ماسكاربون سي فريمون فاكولتاتيف. انا نبغي نزيد فيها جوج مغارف كبار تاع ماسكاربون. Moi je vais racheter 125 grammes de mascarpone. اللي ما عندهاش mascarpone, elle n'est pas obligée de la mettre. On va rajouter la moitié. ماشي شرط تزيدها. Je vais mélanger le tout. ها هي لا كريم باتيسير تاعي واجده، تجي هكذا ثقيله. دونك ندير فيه البوشا دوي باش نديرو الدريساج. الدو تاعي نسقي هذه تاعي تاع الكاكاو. Je prends ma crème pâtissière. Je commence là à remplir le vide. Voilà, دروك غادي نزيد لي فريز تاعي. كوبيت من الفيلا. هنا لي فريز. نديرهم في الوسط. Et maintenant, je prends le deuxième gâteau. نعاود نلبسو la même chose. فوالا دروك ندخل بيان لا كريم في الجناب. كاين فيت على الفيلا. راكم ندخلوها غايه باسكو كاين فيد بين الشاك وبين الكاطو. Franchement, elle est bien légère. Il faut l'essayer. Donc le gâteau تاعي غادي في الفريجيدير au moins 3 heures ou 4 heures. Il faut le mettre au frigo pendant 3 à 4 heures. هنا j'ai quelques lettres en alphabet. درت حروف هكذا بدلت على الالفابي avec la pâte à sucre. معجينة السكر. هنا درت وردات وزوقتهم شويه بهادو لي بير. جو بريباري دي فلور. هذا هو المول تاعهم تاع لي فلور. هنا عندي بريون اليمونتير اور وهنا عندي لي فاي تاني اور. j'ai quelques feuilles pardon quelques fleurs artificielles ها هما. un peu de chocolat blanc شويه شوكولا بيضاء. وهنا عندي سوناباج. هذا on le trouve soit sur internet. Sinon, vous pouvez préparer directement votre collier. Je vais vous laisser la recette. Voilà, voilà mon gâteau. Je viens de le sortir du frigo. Maintenant, je vais essayer d'enlever le cercle. Je vais passer juste avec le couteau tout doucement. Il faut laisser au moins 3 heures dans le frigo.
Maintenant je viens, je vais essayer d'y aller doucement. غير بشويه معاه. Voilà, ça fait maintenant je vais essayer de lisser le gâteau le pourtour. هذه la spatule هكذا. فقلعت السيركل تاعي هذاك مدور. دروك غادي نفوت كاع بالجناب هذه باش نرده نيشان. نروح ندخلها في الماء بارد هكا. Le gâteau il est bien lisse. Là je vais faire maintenant avec la déco. Pour la déco j'ai ça. C'est ça le coulis que j'ai. C'est coulis de fraises. Ça se vend pas sur internet. Sinon si vous n'avez pas ça, vous pouvez mixer des fraises, 125 g de jus de fraise avec 7 g de gélatine. Et vous le mettez là. Avant d'enlever le cercle, vous mettez votre coulis. Alors maintenant moi je vais mettre ça. هنا عندي شوكولا بلون درتها فيها ساشي ذوبتها في الميكرووند باغي نزوق بها. غادي ندير غير كلكو تخي الشوكولا البيضاء. فريمون كلكو تخي ماشي بزاف تكتروش. Maintenant je vais essayer de poser mes fraises doucement. Franchement j'ai aucune idée là pour la déco. Je sais même pas comment faire mon maragda. Comme ça. Là, on a des fleurs artificielles. رديت هكا. عندي اون بلون اي اون روز. ابري كل وحده واللوغو تاعها. J'ai alterné بين البيض وبين الروز. Une fois blanc, une fois blanc. دونك غادي ندي هادو لي فلور درتهم بلا باتا سكر نديرهم شويه بغيون اليمونتير وهادو لي بيرت كيما هكذا دوغي في الوسط. غادي نسيي نحطهم هكذا. ندي وحده شويه صغيره هكا ثاني. هذا هو الكاطو تاعي كملته. فوالا هذه هي لاوسيت تاعي تاع اليوم. ان شاء الله يا ربي تكون عجبتكم. انا نقول لكم ضروري بالسلامه ونتلاقوا une autre fois ان شاء الله avec une nouvelle recette.